wa ma zẹ egbe sẹ dandandan. Ogun ọ gha kpẹ. Igbe. Isẹgo ne ẹbọ wẹ ọ gha van rrie ẹre. Igbe. Ọ khuọnmwi izeto. Igbe. Uhunmwu ne ẹkuoya ọ la hin. Igbe. Odẹ vbo, iye. Ẹre wa na khin. E baba khian ma nẹ. Eban. Ma họn vbe ọ kha wẹ. Osanobua vbe ọ mu egbe ne ẹvbo. Ọ khian do gbe oghian ima ne emwa na agbọn. Baba dọmọ ọkada, dọmọ avbe alavbieze. De emwi ne I khian viọ ye otọ khẹ ruẹ na? Ẹmwata. Ẹmwata ọ khian do ya gbe oghian ima ne emwa na agbọn. De ọghọ ni nọ, I gualọ emwa ne ọ ta ẹmwata ye otọ khẹ ruẹ. A ghi miẹn ọmwa ne ọ ta ẹmwata ẹvbo na. Iziegbe ọkpa ẹre ima ghi mwẹ. De ẹmwata wẹ a do ya gbe oghian. Ọkhọ gborriọ ya fẹfẹfẹ ma ya khian wa la. Ẹ o, baba na ọ rherhe rre, rhunmwuda wẹ ugbegu ma tu ẹre ya fẹfẹfẹ. Kadekade ẹvbo ne ọ yin ke ima ne iran tie ukoko ye erhan. Iran khian fuẹn vbe okhuo baba ne u la unu a dee, ye egbe ọmọ a dee. U do gbe oghian ima ne emwa na agbọn. U ziegbe emwi o baba, u ziegbe emwi, u ziegbe emwi. Ah, ọmwa ne ọ kha vbe Osanobua ma zẹ egbe sẹ dandandan. Ogun ọ gha kpẹ. Igbe. Isẹgo ne ẹbọ wẹ ọ gha van rrie ẹre. Igbe. Ọ khuọnmwi izeto. Igbe. Uhunmwu ne ẹkuoya ọ la hin. Igbe. Odẹ vbo, iye kherhe. Vbe a ke khama mwẹ wẹ, Osanobua dee, Osanobua dee, Osanobua dee, Osanobua dee. Do viọ vbene imẹ ye wan sẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na, Osanobua, imẹ ye miẹn ọẹn. Wa na ya fẹfẹfẹ, ne ọ ye ne Osanobua be gedege, ne ọ ye ne Osanobua rẹn fe ya fẹfẹfẹ. Iya, erha na vbe ọ wu ima re. Ọ te vbe kẹkẹ ma ya ma vbe si kugbe, a vbe zin owẹ, e baba, e baba, e baba ne ima tu tie na. Wa gie ima vbe ya tuẹ ẹdẹ ọkpa. A miẹn nọ yo. Ebe ọkpa kẹkan, ọ gha zozo gualọ khian, vbene a ye guan na, iran mẹ ye vbe miẹn. Ọmwa ne ọ kha Osanobua ma si egbe sẹ, ogun ọ gha kpẹ. Igbe. Isẹgo ne ẹbọ wẹ ọ van rrie ẹre. Igbe. Ọ khuọnmwi izeto. Igbe. I, epa, u mu ebe ẹvbo mwẹ obọ wa tie ẹbọ. Ẹgu idẹ, vbene ọ wa ya sọnnọ mwẹ nọ, I je mu ebe ẹbọ ye otọ. Ọmwa ne ọ kha vbe Osanobua ma na si egbe sẹ, oghọ ta. Rhunmwuda, iya, vbe ọ ma vbe si egbe emwi sẹ yi. Vbe ọ ma si egbe emwi sẹ, wa khama imẹ vbene ọ ma si egbe emwi sẹ. La i sẹtin ta lọ tẹn mwẹ, wẹ mu ebe ẹbọ mwẹ ni kpa. Ọna ma vbe ọtẹn wa mu ẹmwẹ yi sẹ. Ẹ na khin na nian. Ima wa ta vberriọ wẹ, I na tama ẹsẹ rriọ wẹ, Osanudazi a rere. Iran na wo oghe nọ, ma na wa mu ẹmwẹ yọ, mu ẹmwẹ yọ. Iya iwẹ ẹmwẹ na, ọ wa sọn nẹ na nẹ. A vbe tọ dia. Ya nian, ọ kha ẹmwẹ ede. Ọ ta ẹsẹ vberriọ wẹ, iran wa rre, iran khian kpo khian kpo ya fẹ. Wẹ miẹn ikan ne ọ viọ dee, ikan ne ọ tọn, kẹkẹ uwẹ ne ọ tan. Ọ wẹ ọmwa ne ọ ma dẹ yi ẹre yi ẹre yi. Ogha ni khin. Emwa ni vbe yi ẹre yi, ne ọ kie werriegbe. Ọ wẹ ni, ọ wẹ uwẹ ne ọ tan, ehian kpo nian gbe hia. Ọ wẹ ne ọ ma ya yi ẹre yi, ne ọ ma dẹ da miẹn ẹre yi, ikan, ehian kpo nian gbe hia. Ọ wu unu nẹ rrọọ, ọ i la hin vbọ. Ẹ i wa ghọghọ yọ wu unu nẹ rrọọ ne ọ la hin. Te nọ khin vbọ? Iya, mẹ ma wo ghọ. Mẹ ma wo ghọ. Vbene imẹ ye ne ọ ma wo ghọ na, ẹ ni wa wẹ ẹ na sẹ. Wẹ ma wo ghọ. Iya, ugba ke ra ne ọ wu sẹ a nuẹn. Ovbi ọkhan kherhe na din. A na ya kọlọ vbe ọkpa vbọ. A na miẹn wẹ okiekie ghi rre, ovbi ọkhan rẹn na mu ebe. Ọ ma ni khin. Ah, ke imẹ ne ọ yan agbako, ke ne ọ ya do akọkọlọ, ke ne ọ wo ghọ. Ẹ, ọtẹn mwẹ, wẹ tama wọn. Orukhọ, ọ kherhe o, ọ kpọlọ o, orukhọ, ọ orukhọ. Osanudazi gha rre, A wa gua, ọ wa bọ ọkpa ehẹn a gha hia fẹ. Vbene uwẹ kha wẹ u ma wo obọ na, vbene epa ta ẹbọ wẹ, ukpatọn ne u mu ye, ne ọ mu ye obọ wẹ ra ya rhie ive yi, oghọ ya fẹ, ẹ ni ya khin. Rhunmwuda wẹ, a miẹn oghọ ne kherhe, a miẹn isan ne kherhe, a miẹn isan ne kherhe ọtẹn mwẹ. Agua, isan, isan. A dọ wia. A wia. Ọtẹn mwẹ, la wowo, lahọ. Nene Osanobua ne u dee na, keke ne ọ do obọ la rre, wẹ wẹ ne ọ ka ruẹ zẹ, ọ rẹn vbene ọ dee ni hẹ. Ovbi ẹmwẹ ne uwẹ obọ khin. Mẹ nọ. Ọ vbe si mẹ khin nian. Ọ vbe si. Imẹ khin vbe tama uwẹ na nẹ wẹ, isi, ọ vbe la dee, rhunmwuda wẹ, ọ nọ sẹ ne hia na ta wẹ, Jihova Nisi, Jihova Nisi, Jihova Nisi. Iwosa mu egbe nẹ. Mẹ a ye bẹrẹ gbe ba di yọ na hu ne ọ wa siẹn na, ọvbokhan na. Ka wa miẹn wẹ ma mu na khọ wẹ nẹ. Erriọ nọ, a wa dọlọ iwa khọ ẹre. Osa mu egbe nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ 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 nẹ. Yi, epa o, wẹ gele wa bẹghe wẹ ọ gele de nẹ ra? Vbene uwẹ ya ta na, ọ mu nọ wan. Wẹ gele bẹghe ra? Ovbi ọvbokhan, ẹ u khin. Sokpan, I ghẹ ye tie ovbi ọvbokhan vberriọ, rhunmwuda wẹ, vbene uwẹ vbe wan sẹ na, I ya iwu alo vbe koko nẹ. Iya vbe tọ nian. Wẹ wẹ ọfiotọ wu wẹ u gha tie ovbi ọvbokhan, ọ wẹ iran fo nian wẹ rhunmwuda a khin nẹ, ẹ ọ rhie irẹn ne yọ nọ. Ọ wẹ uwa vbe tiẹn ne ọ wanrẹn, ọ wẹ iran ye vbe guẹn nẹ rhunmwuda vbe wẹ irẹn vbe bẹ erriọ ẹre. Yẹ ẹ ọvbokhan. I ghẹ ye tie ọvbokhan, vbene I ye ta ẹsẹ ban, rhunmwuda wẹ, Osa rhunmwuda ni ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ke ọ vbe ukpẹ ọkpa do otọ, ẹ khian sẹ ẹre, khian bu ohiẹn rẹn. Emọ ya fẹfẹfẹ ni sẹ ghi ki nẹ yeye, ọ dia bu ohiẹn rẹn. Wẹ ne khama na rhunmwuda wẹ, ikpẹdẹ iran, ọ vbe ofẹ ya fian o. Ọ dobọ arọmọ gbe eva, a na miẹn ọna ne oto, a rhie ikan oyọ nọ ki. Erriọ nọ na ghee. Uwẹ nọ wẹ emwi dan o. Karego. Karewaka. Vbe ọ mu erriẹ? Ẹ, ọ lele ẹkẹ wa gbe gberra. U gha gu iran guan vbe ore, ọghe nọ, rẹn mwẹ ọdọ, rẹn mwẹ ọdọ, rẹn mwẹ ọdọ, vbe ne ọ dọ a ye na, rẹn wẹ vbe obọ odọ. Ẹ ya ta. A ma na gba ma ne ọ rre ore. Avbe enẹvbo na yi. Ẹ i ma. Wẹ nọ wẹ emwi dan. Uwẹ na to ghe. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Imẹ obọ ta vbọ na. Avbe anikhin ne ọ die kẹ ne wa ye ẹguae talakpa na. Vbene ẹ zẹ oyan sẹ ọse, I ma te dẹghe ọkpa vbọ, egho ghẹ hẹ wa fẹ. La ima rẹn o, imẹ fian o, u ma wẹ ẹgbẹe iran vbe mẹ a fian o, la ọvbokhan fian o. Ẹ ta vberriọ, ye ovbi ẹfọ wa gu mwẹ, u da wẹ, u fian o nẹ, u ma fian o vberriọ, u e muan mwẹ. Ẹ, la aro mwẹ, ghẹ zẹdẹ gọ ẹre. Rhunmwuda Osanobua ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ma na ne emwa ne egui hia fẹfẹfẹ ne ọ rre uwu otagbọn na, ọ wẹ ima ma bẹghe emwa ne ye ẹguae talakpa, ọ wẹ ima mu emwi. Ọ wẹ ọna ọ zẹ ne irẹn na viọ ẹwẹ dian lakpa ne avbe ẹgẹli irẹn hia fẹfẹfẹ yọ, ne iran na viọ ikanmwẹ ne ọ tọn mwẹ obọ, ne iran do ya bole emwa hia fẹfẹfẹ ne ọ ma ye Osa yi ya ẹgbua. Erriọ wa ta sẹ, ọ wu ne imẹ rrọọ, ọ la hin. Ẹmwata ni wa khin, ne arriọba ya viọ iran ne ọ ye ẹguae talakpa lele ore, wẹ ye miẹn ọmwa ne ọ ye ru ghagha. Aguagua, eyan wa gbe ifu iran ye egbe zẹ, sokpan wa i yerre Osa rere o. Avbe uke, arhuaro, ya fẹfẹfẹ, ọ wẹ ne uwa sẹ egbe koko ye eke ọkpa rhunmwuda, irẹn ẹmwata ne iran nọ wa re, wa vbe ẹmwata ne uwa nọ irẹn re. Ọ ru wa yan dunmwẹ gan, uwa dobọ ye ọkpọ, uwa hia mu egbe fẹ. Mu egbe nian. Wa ni ma Osa, wẹ ya rhie Emolokun nẹ, ukpa, u na vbe gbe la bẹ e church, uwa ya rinmwian Osanobua vbe u ma rhie abe, orukhọ wẹ khẹ wẹ. Wẹ koko ne ọ viọ Ọmila, u na ya viọ kua, u ghi a gberra ghe church, ukpo vbiẹ ẹre ne u a gberra ghe church, Osanobua miẹn wẹ fan yeye. Ọ wẹ irẹn gha rre, ikẹn ne ọ tọ iran ya bulu uwa ya ẹguae fẹfẹfẹ. Uhunmwu ne ẹguo ya, ọ kpa vba rre. Aro mwẹ sẹ ọre nẹ, ehọ mwẹ ọre nẹ, emwi ọyunnuan a ya ne u ne emọ vbe ne agbọn baba. Sẹ ne u do dọlọ agbọn na ni, vbe Osa. Aro mwẹ sẹ ọre nẹ, ehọ mwẹ ọre nẹ, emwi ọyunnuan a ya ne u ne emọ vbe ne agbọn baba. Sẹ ne u do dọlọ agbọn na ni, vbe Osa. Erriọ ọre nọ, sokpan na do gbe ọmwa ne ọ ma ọkpa ne ọ ma rẹn eva. Ọkhọ ne u fi sẹ ne ka o, wẹ i kan vbọ, sokpan mẹ yayi nẹ. Ọtẹn erriọ nọ. Ẹdẹ Tafia, ọtẹn mwẹ, ọ gba agbọn ya egbe. Abi ọtẹn mwẹ, erriọ nọ. Ọkhọ ne ọ gbe ni ka na fi sẹ iran o. Wẹ i kan vbọ, ibibi iran ni wa sẹ uwu church ni, ne iye ne Osanobua ya go ni, iran gha rhie ọmwa igho, iran gha rhie ọmwa igho, wẹ ne Osanobua ma na gie iran vberriọ. Ọ ne Osanobua gie ne ọ rrọọ, ọ fo na ọ sẹ a. Iran vbe wa do dẹ, iran vbe miẹn. Sokpan ẹmwata iran ye vbe ta, avbe emwa ne ọ ghi rhie udigho ya gie owa Osa ni vbo, wẹ ne Osanobua rherhe rre, ne ọ do zẹ eva ye iran ya egbe. Erriọ ẹre wa nọ, rhunmwuda wẹ, eso rọ vbe ye owa Osa na, iran do vbiẹ ọkhọ, iran rhuan ye ọkhọ. Eso ye uwu ewẹn, ẹ vbe eso ye. A rhie ikhuo lẹ gha rrie adia nene, e ya khuẹ. A khuẹ ne ọ wẹ ya khuẹ ni, ẹ a khuẹ agbọn. Ọ na gha igho ya gualọ vberriọ, Osa rhunmwuda si, ọ wu muẹn ne ọ ya polo egbe hia. A polo egbe hia. Uwẹ ne ọ ru emwi dan o. Wẹ ne ọ ghẹ guọmwa. Ya ghọ igho ọghe okọ. Ọ sunu, ọ sunu rre vbe ovbi ẹgogo. Evbavba la wẹ egbe, wọn Osanobua dee. Okhọ ya ma guẹ ladian ne u do miẹn kue. Wa sunu, ọ sunu rre. Tafia mẹ ye, wọ rẹn. Erha ọsọ gha de miẹn wẹ ke evba. Ukpe. Ọ kpẹ ye. Iwu wẹ ne ọ ru emwi dan o. Wẹ ne ọ ghẹ guọmwa. Ovbi ọba, u di ye ẹvbo. U na vbe di ye ima ni vbiẹ do rhunmwuda, ọnii ukhu ne ima tuẹ vbe Ẹdo. Wa. Ebe ne ọ wan ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, iyi ne irẹn yi ye otọ, ne a ghẹ fian ba ẹre, a na ghẹ rhie ẹre vbọ. Ma miẹn ugbẹn ne unu na bẹlẹbẹlẹ na, a biẹ ọkpa khian ya fi uwa ya fẹfẹfẹ rhunmwuda unu Ẹdo ya, ẹ i ru khin. Ọ wẹ ne I do ukotin ne a ya sẹ ẹvbo unu, a ya gu ẹvbo ni san rhunmwuda a gu ẹvbo unu a lu eta. Okiekie a ya fo.